A mbok e sai, me yoñ a sai, sai mbok. Meng me ye mbombok masoki ma masoki. Kare bum i mbombok njam i som, ibale ngil yoñ bisu i ni le u emble me. Ke i YouTube, me gwé nkuu nyoo ba nsibi le masoki ma masoki. Ibale u néhé nkuu u, wa ada biniigana gwem. Biniigana bi yé nyoo ni hop nsaa, hop pulasi, ni hop ngisi. Kii i yé tjal? Kii i yé tjal? Tjal a yé ngéda mbombok a nsayap mut, a tjôôlege nye matai munu i su. Ngéda mbombok a ntjal mut, a yé a béna bo nyamba libel, tole bo ndôñ, ndi a tjal nye. I matai mana ba mpam mbombok i nyo i ngéda a ntjal we, ba yé mbôñ i ngim nyoo. I nyoo i, yoñ njo sañ juu ni njamuha, ibole nkoñ si u tjé bañ, ibole hañngaa i boñ la i yé kel hi pam. Inyule bale hañngaa i nwo to i nut jada, wee nkoñ si mboñ la u tjé. Niñ i ta bé nkoñ si ngi hañngaa, jon basôgôlsôgôl ba bé ba nhémle hañngaa. Jon ma nhémle Djob, Djob wa hañngaa di biniigana bipe bi. Ngandak ba mbombok yé mu le u ntjal, inyule basañ bap, basôgôl ba bé mbombok, ndi ba yi bé to inyuki ba ntjal. I boñ le u nok inyuki mbombok a ntjal, ni nlama yi ndoñi i buk le mbombok. Hala nka ke nwii maa tole maa me bi yeelene bé ndoñi i buk le mbombok. Me kal bé le mbombok a yé adak bibuk. A yé bibuk baa ba bi at. Buk bisu i bak le mbom, yônôs baa i bak le mbok. Ndi inyu biniigana bi len, i buk i yé bé nseñ a yé buk bisu le mbom. Mbom a yé ngim nyoo. I nyoo i, yoñ jo sañ. Ba bi kal bé le basaa ba nlôl Égiptô, i mbai i ba nsébél le saa i Égiptô. Nyoo nyen ba bé ba mbégés nyambe wap le Nit, nu a yé Hilôlômbi. Nit nyen a yé Hilôlômbi. Jon nok bo le lôk i Nit i Babimbi. Nit a bééna miño maa, ño i mbom, ño i muda ni ño i njéé. Jon nok bo man Basaa a yé a sébél man-nsañ le a njéé. Ba bi kal bé le bambombok bon ba bé bifaraô i Égiptô. Bifaraô yak gwom bi bé hémle, ba bé basaa, ba bé hémle nit. Jon ntehe le i na bisu gwap ba bééna yimbne di kii di mbom le nsinji piton na bisu. Jon ini pes i nyuu, ini pes i ini pes i su, ini pes i su ba nsébél le mbom, mbom, kii nyoo mbom. Jon to ngéda bo nsañ a yé nsayap man a ôm nye mbom, ba ômna mbom, a ôm nye mbom, ni nsoñ woñ nsañ mut nsañ a nla a nla a nla a nla ôm man man mbom ndi a nla bé tjal man, ndik mbombog nyen a gwé ngui i boñ le i tjal. Me ntjômna bé Bibel. Bibel i yé kaat bingéngén. I yé kaat bingéngén. Hala miñañ ma ñañle bé mu Bibel mi mi tagbe bé. La Bible n'est pas un livre d'histoire, a yé kaat bingéngén. I ngéda Nyambe a bééna ngôñ i pémés Lôk Yuda i minkôm mi Égiptô, a nkal le kaat mingéngén ini, hala bi mam ma bi tagbe bé. Lôk Yuda ba bi yénak bé ba ba. Minkôm Égypte to lohara. Pode hop ba yoñ, les Juifs n'ont jamais été en captivité en Égypte. Ay mingengen. Jon i ngéda Nyambe a bé lama pémés Lôk Yuda i minkôm mi Égiptô, a ti Môsi nyoo, a ti nye ngim kék i bé yila nyoo. Le to ngéda nke boma Faraô, boñ la lep kéhene. Ni ngéda lep yo si yila nyoo. Kii Nyambe a nti nye nyoo? Nyambe a kal bé le ngéda nke nyoo, Nyambe a kal bé le ngéda nke nyoo sima jôô jem. Ngéda ntehe Faraô, a nkal le ngéda nke nyoo lep kéhene si. Lep kéhene. Ba bi kal bé le, ba bi kal bé to ki le ngéda mbombog a haba, hi yom yom a yé ba ha mu nyu yé i gwé ngim ndoñi. Jon i tehe mbombog wape a gwé ki ntongo, ntongo wé gwé ki ño i ño i mbom, ño i mbom. Ño ki i mbom. Mahoñol hala nka ke lor, hala nka ke ñwii ma ma u wada basôgôsôgô ba yoñ me ma ma juu mana, ba kena me i gwééne basôgôsôgô i Ndombok. Nsôgô ba bé, nsôgô ba bé nyoo i pes. Mbom i bé ipôla me ni nsôgô wem. Me me yé ke yak nsôgô wem. Mbom i yé ipôla me ni nye, mbom i yé i noñ me. Me bôdôl ke, me bôdôl ke ngwéé, me ke me bop, me ke me hek i bap, me nla ha bé ke ke ngwéé, ndi nsôgô nye u ke bañ ngwéé, u ke bañ ngwéé. Nsôgô a lo, a lo, a lo, a bada mbom, a gwo i yoño. Nye ti me woo woñ walôm, me nti nye woo walôm. A boñ le mbom i kogoo me. Mbom u me masoñ. Ngéda mbom u kogoo me munu, di yé kal me le ba yéñ le ba héya we bum, ndi ba nla bé ha. Ha yé Sôgôô a bôdôl nti me biniigana bi mbom. Me tôde bañ, woo u sôôga me ngim sonde. A papa yem Big Maya, ngéda me bé i Cameroun, wee me tjal we. Ngwa le me ntimbhe. Me bi timbhe bé we, len me ntimbhe we. Bo pala nok, di pala bañ timbhe. Pala nok, di pala bañ timbhe. A papa yem Big Maya, be me bééga bibañ bi mbok bi sôgôl. Me ntjal we, u nôgda ngui i mbok. Me ntjal we, u nôgda ngui i mbok.